Sí. Ok, un dia mas feliz anochi pa tur nos rumannan den e Zoom, esnan tambe ku ta riba YouTube. Um, despues ku lo bai wak, uh, kòrda kompartí e tema, tema ki ta bai ta hopi importante pa kada un di nos, asina ku nos por studia awe nochi, ku Dios por guia nos den dje, asina ku um, nos por ta testimonionan bibu kaminda nos ta, i Dios por usa nos grandemente pa avance di su obra. Ok, nos ta studiando ke to bai e serie kon pa prepará pa e seyo of kontrali e marka di e bestia. Ok, dus den e serie aki nos a bin ta toka e tema e ultimo yobida. Bida, sorry, e ultimo yobida, kon pa risibí esaki, kiko iglesia tin mester pa prepará den e ultimo tempunan aki. Pues awenochi e título lo ta Ora ku Dios bisa bo ta altamente faboresí, kiko lo bini despues? Tin un palabra di orashon. Tata di amor, awenochi, Señor, bo palabra ta wòrdu abrí. Bo palabra permití ku bo abri esaki klaramente pa nos awenochi. Señor, ta hopi kos tin pa kompartí, pero Señor, loke ta nesesario pa nos awenochi, permití esei wòrdu kompartí, pa asina, Señor, nos haña loke ta nesesario. Sobrá, bo por tres'é despues, pero awenochi papia ku nos atraves di bo palabra. Danki Dios, guiami pa medio di Spiritu Santu, limpiami, guiami den e nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. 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 Ok, dus awenochi nos tin un tema suma y sumamente importante. Ok, nos ta bai studia, nos ta sigui ki e studio di e ultimo, e prome y e ultimo yobida. Nos ta bai kue den un otro angulo awenochi, pa nos wak pasobra nos a deal ku e apòstelnan kon nan a risibí tempu di Pentekostes, ku nan a risibí e Spiritu Santu. Nos tur ta kòrda esnan ku ta kere ta bon pa rumannan por mute e mic, lesa nos ta bie bèk. Ok, so ta wòrdu grabá di mes. Sí, dus nos a deal ku e parti di e apòstelnan Fácil pa comprende. Ok, Pentecostés, nos ta cora Spiritu Santo ba den forma di un lenga di candela y nan a cuminsa predica den otro idiomanan segun e Spiritu tabata duna nan pa papia, esey ta Hechosnan capítulo dos. Dus Dios a move den iglesia primitivo. Pero Djis promé ku esei, nos ta bai wak ku si Dios eigenlijk tambe a hasi algu djis promé ku e tempu di Pentekostes. Nos ta bai diskubrí esei awenochi i nos ta bai djis ratu bèk den Revelashon diesocho, versíkulo unu, pasobra nos ta bai wak si e vèrs ei ta ripití su mes of a pasa den pasado y ta algo cu lo ripiti su mes den nos tempo. Tin ruman cu tin e Revelacion, awor cu si, esun cu kier ta be mic, Revelacion diesocho versiculo uno. Mi tine, mi ta resele. E ta bisa, Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabatin gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. Amèn. Amèn. Ok. Dus e angel keda hasi trobe, e ta baha for di shelu. Punto numero un. Dos, kiko e angel tin? Gran. I tres, komo ku el a ba i e tin e gran outoridat, kiko a pasa ku e tera? E tera a wòrdu iluminá ku su gloria. Oke, tremendo. Pero awor, kua tempu esaki tuma lugá eigelijk? Tempu. Nos ta bai wak e ora ei. Laga nos skohe versíkulo kuater. Tin un ruman ku kere esta versíkulo kuater. Nos ta bai wak kua tempu esaki ta. Sí, ruman ku ke les'é, vers kuater di e mesun Revelashon diesocho. E ta bisa, I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí su plaganan. E ta bon? Ok, sí, sí, korekto. Ke men di, nèt den e tempu kaminda Dios ta bisa sali for di dje. Dus den otro palabra, ora Dios ta hasiendo su último yamada pa sera e tempu di grasia, e ora ei e angel den e tempu ei, djis promé ei, e angel ta baha pa e duna forsa na e mensahe di e tres angelnan ku ta wòrdu proklamá, i pa asina ei e hende ku skucha ta sali for di Babilonia pa e no risibí di e e plaganan dor di e pikánan di Babilonia. Dus den otro palabra, e tin ku sali for di e sistema ei pekaminoso ei, anto finalmente e ora ei e no ta bai haña e plaganan. Awor, pregunta, e plaganan, e plaganan, Un mic abrí? Sí. Kua tempu e plaganan ta bin kai? Den ki tempu? Na unda den e time frame di profesia e plaganan lo bin kai? Si te pregunta. Despues ku e porta di grasia sera pa tur hende. Ok, sí, ora e porta di grasia sera, pero kiko ta e evento ku lo bai trese e ora ei kuné ku grasia ta bai sera i plaga ta bai kai? E marka di e bestia ora ku e lei dominikal bira ofisial. Juist, juist. Ke men esei ta ora ku e lei dominikal wòrdu pasá, marka di e bestia, korekto, Revelashon kapítulo diestres, i nan pasobra dikon i nan ta bin e tèst di adorashon. E bestia ta pidi adorashon i Dios, Revelashon dieskuater versíkulo shete, ta pidi adorashon. Dus dos tipo di adorashon, ken mi ta bay adorá? Dus esei ta bira un prueba, un tèst, anto no ta fásil pa bo pasa den e prueba ei. Kora bon, nos no por bai kumpra, nos no por bai bende, dus ta un tempu di dependensia total riba Dios. Ke men di, di otro palabra, mi tin ku wòrdu prepará pa pasa e tempu ei. Oke, tremendo. Awor, pa nos por komprondé esaki, nos mester bai studia e ora ei, pasobra pa nos komprondé Kon e angel aki ta bai ba, Revelashon diesocho versíkulo unu, pa nos komprendé kon i riba ken e ta bai ba, ki nos tin ku hasi? Nos tin ku bai studia e promé binida di Hesus. Pasó, e angel di Revelashon diesocho diesocho unu ku ta ba ku gran outoridat i tera ta wòrdu luminá ku su gloria, E angel ei ta ba djis promé ku Hesus bin. Djis promé ku e plaganan, despues di e plaganan, finalmente Hesus ta bai bin. Pasobra ora plaga kai, grasia ser a kaba, p'esei e ta kai. Anto djis despues Hesus. Dios yori pa nos komprondé Revelashon diesocho unu, e angel su funshon, su trabou i riba ken e ta bai ba, nos ta bai studia yori e promé binida di Hesus. Nos ta ready? Ok. Bueno. Ban wak awo e ora ei. E pregunta ta, serka ken e angel a bin promé bia na Hesus su promé binida? A binse ku un hende ei promé. E wardadornan ku ta riba vèlt. Sí, el a binse ku e wardadornan bèrá, pero promé ku e wardadornan. Serka Maria? Ok, promé ku Maria. Serka e reina di Oriente? No, promé, promé ku esei. Ta tin un, mi a tende un stèm a bisa un koi. Juan Bautista? No, Juan Bautista tampoco, e nansi ainda. Elisabeth. Elisabeth. Promé ku Elisabeth, Zacarias. Juist. Ok, tremendo. Como nos ta captando idea, angel a bin ta prepara pa e promé binida di Jesus. De verdad? Ok. Awo, ban ku meo Lucas 1:28, nos ta skip Elisabeth un rato i ban seka Maria. Lucas 1, 28. Despues nos ta bai wak. Elisabeth tambe. Esei ta importante. Ok, ken Lucas 1, 28. Ban wak e, nos bai wak e, e, e seka ken. Na wak. Lucas 1, 28. Mi tin Bijbel Corriente. Ok, ban wak Sí, e bisa. E ta bisa, eh, e angel a drenta serka Maria i a bis'é, Mi ta saludá bo, Señor a mustra grasia i e ta ku bo. Ok, bon, ta bon ku hermana resei nan den koriente, boso ta usa e palabra Señor a mustra bo su grasia. Ok, kòrda e palabra grasia, un ruman por kue den tes den Bijbel Santu, pa nos wak un otro palabra pa grasia. Mi ta Ja, les'é. oh ja, laga. I ora ku e angel a drenta bai serka dje, Saludo, abo ku ta altamente faboresí, Señor ta ku bo. Ok, un otro palabra pa grasia ta kiko? Altamente faboresí. Korekto. Dus, no lubidá, grasia ta mesun kos señor ku altamente. Ok, tremendo. Dus awor, Maria tabata altamente favoresí i Dios tabata kuné. Ok, versíkulo 30, kiko nos por saka for di 30? Kiko mas ta sigui bisa? Versíkulo Pero e angel a bis'é, No spanta, pasobra bo a kai na agrado di Dios. Ok, el a haña grasia, e ta altamente faboresí, kai na fabor di Dios, na grasia di Dios. Ok, versíkulo 35, kiko mas nos por saka? Caramba. 35. Hesus ei. 35 ta bisa, I e angel a kontest'é i bis'é, Spiritu Santu lo bini riba bo, i e poder di e Altísimo lo sombra bo. I pa e motibu ei, esun santu ku tin ku nanse lo wòrdu yamá e Yu di. Parti klave, Spiritu Santu lo bini riba bo, ok, riba Maria, Anto e ta bisa tambe, I e poder di Altísimo lo sombra bo. No lubidá, Spiritu Santu lo bin, poder lo sombra bo. Ok. Otro punto, 39. Ban wak versíkulo 39. Ban wak ke ta bisa. Ta yen ku a pasa aki den e kapítulo aki, tin menos ta les'é, pasa por alto yen parti klave, versíkulo 39. Ki ta bisa? Mi ta deseo. Ok. Awor den e dianan ei, Maria a lanta i a bai purá na e serunan na un stat di Juda. Um, kier sabe mi sta 38. Sí. Aha, nos ta bai 38. Maria a bisa, Ata e sirbidó di Señor, laga sosodé ku mi segun bo palabra. I e angel a kita bai lag'é. Juist. Ke men di den otro palabra, Maria a completamente, e tin un entrega total, laga sosodé ku bo. Bo a mir'é? Tremendo. Ok, e ta bisa e ora ei. Pregunta, tabata tin un angel ku a baha den e promé Advent, ok, ku poder i gran gloria? Si te pregunta awe nochi, ta tin un angel ku a ba? Ha? De promé binida? Ja. Sí. Ok. El a ba. Nos a caba lesa. E ta bisa el a bai promé na Elisabeth. Manera nos a bisa hoy ku Zacarías, o Zacarías ku Elisabeth. Ban wak, Lucas 1:5. Tur ruman ku tin e ku ke lesa? E ta bisa. Den e dianan di Herodes, e rei, promé Lucas, Lucas 1, 5? Sí. Den e dianan di Herodes, rei di Judea, tabatin un sierto saserdote ku yama Zakarias, di e divishon di Abias, i e tabatin un esposa for di e yu muhé di Aaron, i su nòmber tabata Elisabet. Ok, sí. Awo, Kiko mas e ta bai bisa ora den versíkulo 6? Kon nan kondishon e tabata ta? Oh, i nan tur dos tabata ta hustu den bista di Dios i tabata kana ireprochabel den tur e mandamentunan i ordenansanan di Señor. Ke men e kondishon di nan pa e angel por a baha tabata pasobra nan den bista di Dios Irreprochabel. Irreprochabel. Kiko mas? Hustu. Hustu den bista di Dios. Ke men wak. Nos a bin ta studia un tiki mas di e lèsnan anterior. Nos a mira ku e echo di angel, Spiritu Santu, poder e no ta bari pa ken ku ta. Nos ta mir'é? Nos ta mirando e varios scritura awor ku nos ta bezig ta komprondé segun nos ta importante pa e kondishon aki wòrdu hañá den mi òf den Dios su iglesia. Por ba pa e Spiritu Santu por Ok, bawon akabó, pasobra nan kondishon tabata di tal forma ku e angel por a papia ku nan. Ok, akabó. P'esei nos mester pidi Dios pa yuda nos semper pa nos ta hustu den su bista, pa nos por risibí e último yobida. Entendé? Amen. Ya. Nos djis bai Revelashon 14. 14, sí, Revelashon 14. I ban wak e ora ei. Um, sí, eigenlijk nos koe 5, pasobra nos ta bai bin bek riba versíkulo 4. Versíkulo 1 i versíkulo 5. Nos ta bula 4. Ban wak, ban wak. I e ora ei mi a mira e lamchi pará riba seru di Sion. Tabatin mil, sorry, 144.000 hende serka dje, i riba nan frenta tabatin su nòmber i nòmber di su tata skirbí. Oké, dus den otro palabra, nos, nos ta kòrda kiko nòm, nòmber ta nifiká, tòg? Juist, karakter. Oké, sinku. Sinku. Niun mentira no ta sali for di nan boka. Nan ta sin mancha. Amen. Oké, no lubida e palabra. Nan ta sin mancha. Niun mentira no a wòrdu hañá den nan boka. Dus den otro palabra, nan tabata hendenan hustu den bista di Dios. Ora bon, no den hende na promé lugá bo ta bai wak pa pa Dios nos mester ta hustu. Pasobra e ta esun ku ta ta skrudriñá kurason. E ta esun ku e ta e wes hustu. E por bisa ken ta hustu si òf nò. En es mas, ta Dios ta deklará hende hustu. Oké, no e hende mes. Awor, e ta bisa yori kiko e angel ta anunsiá ora e ba. Kiko el a anunsiá? Laga nos kue versíkulo 11 di Lukas 1. Ban bèk Lukas 1. Nos ta bai bin, bai bin den Lukas un rato ei. Nos tin hopi kuminda den Lukas. Oké, Kiko ta anunsiá na promé lugá? Versíkulo 11. E ta hasi algu promé. I un angel di Señor, i un angel di Señor a paresé na dje, para na banda drechi di e altar di sensia. Ok, djes tres o. Ke el a hasi? Ke el a Ma bis'é? e angel a bis'é, No tene miedu, Zacarías, pasobra bo petishon a wòrdu tendí, i bo esposa Elisabèt lo haña un yu hòmber pa bo, i lo bo dun'é e nòmber Juan. Ok, tremendo. Ke men el a anunsiá e ora ei? E nansementu di Juan. Ok, kiko mas e ta bai bisa di Juan? Versíkulo 15. Sí, dale no. Pasobra e lo ta grandi den bista di Señor, i no bebe biña ni bibida sterki, i e lo wòrdu yená ku Spiritu Santu for di den barika di su mama. E lo wòrdu yená ku Spiritu Santu. Amen. E poder di e Spiritu Santu lo ta riba dje. Poder. Kiko mas? Versíkulo 17 ta bisa. Dale numa, Jennifer. I ta e ta esun ku lo bati di dje den e spiritu i poder di Elías pa restorá kurason e yunan i e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Amen. Amen. Ke men e angel aki a baha serka Zakarias. Anunciele e nansementu di Juan Bautista i kiko su mision ta. Pasobra e mester a prepará, versíkulo diesshete, prepará e hende pa e promé binida di Hesus. Wak, mi a bisa esaki, wak, tur kos Dios ta hasi den un preparashon. Kon ku ta, kon ku sea, kon ku para keda, dal vla saka vla, kònkelu por hinka den otro. No, Dios eigenlijk ta nos pa kana drenta eternidat. Ta p'esei ta manda un mensahe, manda un persona, i es mas, si nos bai bèk versíkulo diesinku, ki bo ta mira den e koe Jennifer? Tin un koe den versíkulo diesinku tambe. Kiko lo no hasi? Tin koke. Lo e no bebe biña i kosnan Bibida sterki. kos impuru. E, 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 e Juan aki, e, Ta si Rosmila, pues yo te mai un rato, ok? Danki. Ok. Dus Uri, e tin un regel aki. Prepará e kaminda pa Señor, e tin un régimen. E tin ku su mes na e reforma pro salud pa e por ta ready pa prediká e mensahe final. Ora bon, e mensahe final ta un mensahe kaminda nos lo bai tin komunion ku Dios, komunion ku e Spiritu Santu konstantemente pa prediká ku poder. Ya no ta ami ta papia mas, sino ta e Spiritu Santu tin papia atraves di nos. A mir'é? Ta p'esei e mente mester ta helder. P'esei Dios a bis'é den aki, bo tin un régimen ku bo tin ku deal kuné. En yori bo por prepará hende pa mi promé binida. Ok, tremendo. Awo, dus ora nos wak e promé binida di Hesus aki, promé ku Hesus a bini, nanse, Juan a nanse promé, pero promé ku Hesus a nanse, al final nos ta mira ku tabata tin un preparashon. Awo, e di kuater angel a Punta nan boso ta e di kuater angel di Revelashon diesocho, e lo anunsiá e mesun kos òf lo e anunsiá algu otro? Pregunta ta, E lo bisa men kos ku el a bisa Zakarías? Òf e lo bisa algu otro? E ta bisa mesun Ah. kos. Mesun kos. Ok, E evangelio no ta kambia. ok, tremendo. Menko. Un ordu. Awo, pregunta atrobe. Ken ta esnan ku lo risibié segun lokual ku nos a studia den Lukas 1 versíkulo 6? Ken lo E risibié hustunan. aki? E hustunan, juist. Sí, esnan irreprochabel. Esnan irreprochabel, asina mes, tremendo. Ok, dus e ora ei, ora ku e angel a bai, finalmente despues el a bai na e kas, despues di Elisabet, el a bai na e kas bèrdat di José i i Maria wòrdu deklará altamente favoresí. A mir'é? Dus esaki ta kiko? E iglesia, kòrda bon, proféticamente. Iglesia. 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 Dus Maria ta representá e iglesia. Kiko Maria tabata atrobe promé ku el a haña Hesus? Un virgen. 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 Irreprochable. Juist. Ban Revelashon dieskuater i bo si nos ta lesa versíkulo kuater. Ban wak kon e ta link perfektamente ku otro. Sí, sí, nos tin e awor? Sí. Dale numa. Nan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé. Sí, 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 dale. Favorecer. No. Esaki esnan ku no a wòrdu kontaminá ku nan mes bírgen. Esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Esakinan a wòrdu komprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi. Amèn. Dus nan a tene nan mes bírgen. Limpi, bírgen. Mire, limpi, bírgen. Anto unda ku e bai sin mancha, impuru, dus nan karakternan tabata sin mancha. A mire, Maria a bis'ele den versíkulo 38 di Lukas 1, Ata bo sirbidó, ata, ata e sirbidó di Señor, laga sosodé ku mi segun bo palabra. I e angel a kita bai lag'é. Mesun kos, nan tabata sigui e lamchi unda ku e bai. Laga sosodé segun bo palabra. Tremendo! Kaya nos ta mirando un link, rumannan, entre e promé binida, preparashon, segundo binida, preparashon. Ok, tremendo. E ta sigui bisa e ora ei, mi rumannan, ora nos a kompará e dos tekstonan ku otro, i muher, manera nos sa, ta representá iglesia, pues den e kaso aki Dios, laga mi bisa e iglesia di Dios ta un bírgen. Pues Dios ta prepará. Tin versíkulonan, mi no ta bai lesa nan, bo por nota nan si bo ke. Efesionan 5:25, esei ta mustra e iglesia komo muhé. Okey, esei ta Efesionan 5:25, Jeremías kapítulo 6, versíkulo 2, 2 Korintionan 11, versíkulo 2. Okey, awor, e ta sigui. Dus laga nos ban wak awor. Nos ta bai bek atrobe Lucas 1 i ban wak atrobe, pasobra nos ta bai un tiki, nos ta bai un tiki deep pa nos wak atrobe. Kiko atrobe versíkulo di Lucas 1? Ken por lesa atrobe? Nos ta bai wak kiko mas atrobe. Ta bisa, I ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, abo ku ta altamente faboresí, Señor ta ku bo. Ok. Dus e muhé, Maria, iglesia, ku ta wòrdu yamá altamente faboresí, por prepará, por a prepará e promé binida di Hesus. I meskos den e último tempu, e iglesia remanente fiel, ku ta altamente favoresí di Dios, por prepará e mundu pa kiko? E segundo binida di Hesus. Wak, e kòke ta asina serio ku ora Dios wak riba tera, ke wak su iglesia, e ta puntra su mes, E iglesia ta rèdi pa trese mi binida? A mira, iglesia ki ta den estado ku mi por nanse for di dje, mi por bini. Pa hopi bia nos ta pensa ku e kos por bai gewoon manera nos komo hende ta pensa. Ban hasi un programa, ban hasi un kiko, ban buta un saki, pero e kon mester ta manera Dios ke p'e ta. Sino e kon no ta funshoná. Lo mir'é, e no ta mag di ta mesklá ku ta mi idea, mi pensamentu. No, e mester ta, Señor, laga sosodé ku mi manera abo ke. Oké, wak awor. Kiko Maria haña e ora i chèti, versíkulo 30, serka Dios, versíkulo 30. Um, i e angel a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña grasia serka Dios. Mm. Ok, dus e iglesia, dor ke ta altamente favore grasia, kiko e palabra grasia ta signifiká atrobe? Un otro palabra pa grasia? Altamente favoresí. Favoresí. Yes. Ke men, den otro palabra, dos bia e palabra favoresí ta bin dilanti ori. A mire? Ok, wak awor. Nos ta bai yega un kaminda importante. Pues pa e rason ei Spiritu Santu a baha ku poder riba Maria, i Maria duna fruta asina tambe. Meskos e iglesia remanente fiel lo duna fruta, asina ku e kuater angel, òf e di kuater angel den Revelashon diesocho un, iglesia fiel. Pero, e ta bisa yori Spiritu Santu i e poder di Altísimo lo sombra e iglesia, manera lo sombra Maria. Ok? Mesun kos tambe den Hechosnan unu kuater, versíkulo ocho tambe, e ta bisa bo spera riba e promesa di e Spiritu Santu. Versíkulo ocho di Luk Hechosnan unu, e ta bisa e poder, boso lo risibí e poder ora Spiritu Santu ba. Mire, mesun kos ku Lukas, Maria wòrdu sombrá, Spiritu Santu lo ba riba dje i e lo e lo wòrdu sombrá ku poder. Mesun kos ku Lukas unu, kuater, Lukas unu, ocho. Ok, tremendo. Awor, nos un kaba, boso awor ku ta sinta. Kuantu bia e angel a bisa Maria trobe bo ta favoresí? Kuantu bia el a bisa atrobe? Dos. Dos bia. Dos. Juist. Ora ku Dios bisa algu dos bia, no? Kiko e ta nifiká? Algu sigur. Algu sigur. Konfirmashon. Konfirmashon. Génesis 41. Gumi, Génesis 41. I ban wak lokual ku nos tur a bisa. Génesis 41, 32. No te tekstnan, pa despues ora un hende puntra bo bis'é te aki, te para skibí aki. Ok, ken ku e les'é? Les'é? Sí, dale bai. I e soño a wòrdu ripití dos bia pa Fárao, pasobra e kos ta stablesí dor di Dios i pronto Dios lo lag'é sosodé. A mir'é? Men e ta stablesí dor di Dios dos bia, así ke men e koe ta sigur. En pai bisa bo Dios lo lag'é sosodé. Ate Susan a Ate a bin for di Maria, el a sosodé. Ok, pero e pregunta ta, e pregunta ta via ken e ta sosodé? Atrobe, no via ken ku ta. Dios no por a skohe kua Maria ku ta, ken ku ta, kua ta un muhé hustu el a haña den su bista ku tabata teme Dios i dun'é gloria, ta p'esei Hesus por a nanse atraves di dje. Ok? E ta bisa e ora ei, Ban wak Proverbio tres. Ban wak un ratu ku mi, Proverbio tres. No pasa Proverbio bai, Proverbio tres. Versíkulo 1, 2 ku 3. Mi yu, no lubidá mi señansa, ma laga bo kurason warda mi mandamentunan. Pasobra dianan largu, bida largu i pas nan lo agregá na bo. No laga miserikòrdia i bèrdat bandoná bo. Mara nan rònt di bo garganta, skirbi nan riba bo tabla di bo kurason. Dale kuatro. Asina lo bo haña grasia i probashon den bista di Dios i hende. Amèn. Tremendo. Awor kiko ta duna e grasia? Pasobra unu ta bisa bo no lu. Mire, laga bo kurason warda mi mandamentunan. Mira kiko ta kiko ta pone ku iglesia tambe ta haña grasia, pasobra iglesia ta warda e mandamentunan. Maria bo, e tabata warda e mandamentunan, klaro. Ta p'esei el a haña grasia den bista di Dios. Noe, e tabata kana segun Dios su boluntat? Sí. Ta p'esei den versíkulo ocho di Génesis seis, e ta bisa, I Noe a haña grasia den bista di Dios. Mir'é? Oké. Wak awor. Pues, dus Maria warda e mandamentunan di Dios, i p'esei ora ku e angel baha den Revelashon diesocho un, e ta baha riba esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios. Oké. Bo. E ta bisa, miéntras nos ta obedesiendo Dios su mandamentu, pa medio di grasia nos su fabor, i e lo duna nos su yobida, esta, e serena. Ok? Promé yobida i e awaseru lat ku ta e último yobida. Pues ora nos risibí es e último yobida, nos por duna lus na e segundo binida. Tremendo, no, rumannan? Segun nos ta studia e kos aki, nos ta bisa, Amo Señor, yuda mi pa mi ta manera, pa mi tin e karakter di Maria. Pasobra bo us'é, yuda mi pa mi tin e karakter di Juan. Pasobra bo us'é pa prepará bo kaminda. Bo a mir'é? Tremendo! Wak-o! Ban e promé e e serena o. Ban wak kiko ta bin dilanti den Proverbio dieseis, versíkulo diesinku. Ban wak awor, boso kòrda bon, nos ta lesando e palabra favoresí òf grasia. Anto kiko favoresí slash grasia ta duna nos? Ban wak awor, Proverbio dieseis, vers diesinku. Ken ke les'é? Juist, ken tin e? E ta bisa lo siguiente, Si kara di rei ta alegre, esei ta nifiká bida, esei ta nifiká bida. Su bondat ta refreskante manera awaseru. Tremendo. Bebe koriente. Juist, bebe koriente. Dale na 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 Santu, is pa mi ku e palabra, e e e palabra gracia. Mi ta desele. Den e lus riba kara di rei tin bida, i su grasia ta manera un nubia di awaseru di primavera. Kema e grasia, e fabor, ta manera nubia di awaseru. A mir'é? Dus ora Maria haña grasia, ok, el a haña kiko tambe? Beibel mes ta bis'é den Lukas, Spiritu Santu sombr'é. A mir'é? El a haña e awaseru. Nos ta studia representá Spiritu Santu. Ok? Bueno. Eri e ta bisa, Laat nos wak algu mas importante. Promé ku nos bai, no, laat nos kue tòg Proverbio dieseis, sorry, Proverbio diesnuebe diesdos. Esei mi mester a kue promé eigenlijk, pero no ta nada. Sí, 19 diesdos. Ke ta bisa? Mi ta desele Sí. furia di manera e gruyamentu di leon, ma su grasia ta manera serena riba yerba. Ok, nos a mira e Proverbio 19 dos, nos a mira e ora ku grasia ta manera un serena, ok, promé yobida. Nos a mira Proverbio 16 diesinku, e grasia òf e fabor di Dios ta manera awaseru. Dus, nos a mira den, nos a mira e pro, nos a mira e awaseru ku ta e último yobida. E grasia di Dios, e fabor di Dios. Awor, pregunta, komo ku Maria, komo ku Maria a, el a bisa, el a stende dos biaha ku el a risibí e fabor di Dios, ki ta nifiká e? Ki ta nifiká ora Daniel bisa el a, el a risibí e dos bia? Kiko el a haña? La gracia en vista di Dios. La Sí. konfirmashon. Sí, el a haña konfirmashon, pero kiko el a haña dje Spiritu Santu manera Eliseo a pidi Elias? Ah? E poder di Bruyente. Spiritu Santu. Sí, el a haña e poder, pero kon el haña? Dobel porshon. Dobel porshon. Dobel porshon. El a ye dos bia. E serena i e awa seru. El Tremendo. Ok. Awo, e ta bisa yori, ban wak awo, boso tin algu hopi importante. Ban wak, ban bek ku mi den Lukas. Nos ta bai versíkulo 38, pasobra Lukas 1, 38. Pasobra Maria a bisa algu di su mes, el a yama su mes algu. Ke el a yama su mes? Versíkulo 38. Un mango tin e? De Bijbel Coriente ta sirbidó di Señor. Ok, tremendo, tremendo. El a yama su mes señorí? Sirbidó. E di, ata bo sirbidó aki. Ok. Awor, ku esaki den mente, ban Hechos kapítulo dos. Nos a mira kon dushi Bijbel ta kana konopá ku otro. Un mensahe, un evangelio, meneer rumannan bisa e ora. Un mensahe tin mas. Hechosnan dos, versíkulo diesshete, versíkulo diesocho. Ken ke les'é? Ora tene na kuenta kiko Maria yama su mes, sirbidó. Ban wak awo. Hechos diesshete, dos, diesshete, diesocho. Mi ta resele. Sí. Lo sosodé den e último dianan, Dios ta bisa, ku lo mi baha riba henter humanidat, i boso yu i boso yu hòmbernan i boso yu muhénan lo profetisá i boso hóbennan lo anonan lo soña soñonan. Awor ta bin. Tambe riba mi sirbidónan, tantu hòmber komo muhé, lo mi basha mi spiritu santu, mi spiritu, den e dianan ei, i nan lo profetisá. Dios ta basha spiritu. Riba su sirbidónan. A mir'é? Ok. Sí, bon, mi no di no di kue, pero skibié den bo blòknote. Joel, pasobra einan Pedro ta sita Joel dos, 28 te 32. Ok, pa mi, pa mi kòrta af un tiki den, pasobra e ora ta bai, mi no ta bai lesa esei, pero djis no. Ok, ban bèk Lukas, kapítulo unu, i ban wak kiko nan lo yama, Maria ta bisa nan lo yam'ele. Versíkulo 48. Rechele? Sí. Pa estado humilde di su sirbiente, pasobra, mira, for di awor tur generacion lo yama mi bendiciona. Bendiciona ta esnan cu lo warda mi mandamento. Blessed are those that keep my commandments. Bendishoná nan lo yama mi. Nos a kòrda Mateo sinku, Bendishoná bo ta esnan humilde di kurason, esnan ku kurason, spiritu. Mateo sinku, pa mi tine mi dilanti. Ok, si. Bendishoná ta esnan pober di spiritu, pasobra di nan e reino di shelu lo ta. Mire, e ta menshoná tur e bendishonnan. Bendishon ta esnan ku ta hasi pas, pasobra nan lo wòrdu yamá yunan di Dios. Bendishoná ta esnan ku ta wòrdu persiguí pa kousa di hustisia, pasobra di nan e reino di shelu ta. Maria wòrdu persiguí dor di Herodes? Klaro! E mester a hui bai, nan mester a bai Egipto un ratu bai bèk, kaba bin bèk. Oké? Awor, e ta bisa e ora ei, Pues e spiritu a baha riba Maria, no riba dje so, pero riba tur Dios su sirbidónan. Manera nos a menshoná awor den Pentekostes, spiritu santu a baha, pero wanta un ratu den aposento altu. Ken tabata te atrobe den aposento altu huntu ku e apòstelnan? Pois é, nos a fayé. Maria, Maria mes. Maria tambe ta tei to. Ban wak e. Unu. A mira, Maria ta ketu bai den orashon, ketu bai den. Maria no ta skape koe. Wak awo. Djes kuater, ken tin e? Tei den Maria ta ta ketu bai. E ta bisa, esaki. Dale. Unu, djes kuater. Sí. Esakinan tur di un akuerdo, even kijken, luz a bai, sorry. Esakinan tur di un akuerdo a keda perseverá den orashon, huntu ku e muhénan, Maria, mama di Hesus, i huntu su rumannan, ruman hòmbernan. Huntu ku su ruman hòmbernan. Ok, dus Maria, mama di Hesus, e tambe ta dai den. Rezando, continuando den siñansa dje apòstelnan. Mire, tremendo. Ke Maria keda den e kaminda, ke ta partisipá den enseñansa, den e komunion, den amor. Den unidat, un kurason entregá. Manera el a bis'é, manera el a bisa e angel, Ata bo sirbidó aki, laga sosodé ku mi segun bo palabra. Oké, tremendo. Awor, awor, e ta bisa yori, nos, òf e pregunta ku nos por saka afó Nos lo puntra nos mes, nos lo bisa Señor, haci mi bo kico? Bo sirbidó. Ok, awo, ruman bo bai cu mi den Galatia 4, versiculo 4, atrobe, prome binida di Jesus, combina e segundo binida di Jesus. Alright, Galatia 4, 4. Ok, ken por lese? Kiko ku tempu lo alkansá? E ta bisa, Ta un kurpa di Kristu i tin. Galatia 4, 4. Sí. Um, mi bisa koriente mi ta lesando. Ok. Ta un kurpa di Kristu i un spiritu so tin, meskos ku Dios a yama boso pa rindi esun speransa. Amen. No, esa hermana reza algo otro. Huh? No, siéntese. Sorry, Efesio na malesa, sorry. Sí, sí, yo estoy viendo piso. Sere. Mi tin 4 Ma ora, 4. Allá bai no. ma ora, ma ora ku e plenitut di e tempu a yega, Dios a manda su Yu nasí di un muhé hasi bou di lei, pa e por a redimí esnan ku tabata bou di lei pa nos por a risibí e adopshon komo yu. Amèn. Ok, ok. Ke men di versíkulo 4 ta bisa ora ku kiko a yega? Kumplimentu di tempu. Juist. Ora kumplimentu di tempu, plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu. Ke men, si e na un tempu, e segundo venida tambe ta mará na un tempu di kual nos no sa ki ta e tempu, mi ke men di e fecha di e tempu, pero si tin un tempu. Ta mira? Pues Dios su iglesia me Nèt n'e tempu stablesí aki, faboresí na e te ke men dor di Dios. Rumannan, tur kos di Dios ta sosodé na tempu. Amen. Pero, e problema ta ku ami ku bo sí no tin tempu. Bo sa dikon? Pasobra awe mi wowo bo sera keda sin abri mas. Tempu a kaba. Bo wak? Dios por kere si usa ami usa un otro hende. Mi tempo a kaba. Ke men di awe Dios ta biba den eternidad. Pero nos si ta mará na tempo. Dos kos diferente. Si tempo no ta na mi lado, anto yo ri kon Dios, kon mi mester ta ku Dios tur dia di nobo? A mire? Mi no por chance ke kohi, pasobra tempo por kaba pa mi. Ke men? Mi mester ta den e estado awe ku Dios por usa mi pa prepará mi mes i otro pa Dios su segundo binida. Ok, si el a usa Juan den pasado, ta e por usa mi den presente? Hmm, bon pregunta. Ok, awor, dus, ora kiko pasa despues ku um, nos mester, of despues ku e Dios a pronuncia fabor dos bia, altamente favoreci dos bia. Ban wak kiko a pasa. Ban ku mi den buki di Esther. Que nos cana yega net net pa nos rond af. Sowieso e termine que mi tin un partido en dos. Bij termine. Esdras 2. Versículo cuánto? Versículo 4 promé. Pensa lesa sobra. Esdras 2. E yunan hòmber di Sefatias. Esther, sorry, Esther. Esther, ah. Ya. Anto laga e mucha muhé ku ta agradá rei bira reina na lugá di Vasti. I e asuntu a agradá rei i el a hasié asina. Ey, dus e ta bisa eigenaar ora bo lesa na ingles e ta usa e palabra fabor. Oké. Oh, versíkulo ocho. Asina a sosodé ku ora e hendenan a tende e òrdu i dekreto di rei, i hopi mucha muhé a wòrdu tresé na e kapital Susa, bou di kuido di Hegai. Ester tambe a wòrdu hibá na rei su bou di kuido di Hagai, kende tabata tin enkargo di e muhénan. Ebe? Awor e mucha muhé tabata agrad'é i a haña grasia den su bista. P'esei Hagai a dun'é su kosmétika i kuminda, mes ora a dun'é shete di e mas mihó sirbientenan for di palasio di rei i a hiba e ku su sirbientenan na e mihó lugá den e kas di e muhénan. Oké. Ke men di el a haña grasia, el a haña fabor den bista di rei. Nos ta kòrda atrobe e fabor den bista di rei den Proverbio dieseis, diesinku. Ke ta representá atrobe? Awaseru, tòg? Serena na promé lugá, awaseru na segundo lugá. Oké, tremendo. Awor, versíkulo dieseis awor. Ban wak kiko Dios a hasi despues ku el haña grasia, el haña fabor. Asina Ester a wòrdu hibá serka rei Asuero na su palasio real den e di dies luna den e di shete aña di su reinado. Awo, wak awo. Shete? I No, ta bo, ta bo, i ta rei bo. Sí. Awor laat mi kue un sita, mi ta butea den e chat. Pero e rumannan tambe por mir'ele, segun mi ta les'é. Ok, mi a pone den e chat e sita. E ta bisa, um, Revelacion 12, 17. E ta bisa, Some who today are living, uh, um, esnan ku awe ta biba riba mundu, uh, lo mira e palabranan aki kumpli. E ta bisa, even now preparations, dus hasta awoki preparashonnan um, mester of ta tumando lugá uh, pa e gran konflikto aki, pa e gran último konflikto aki. The degree that will finally go forth, okay, e dekreto ku finalmente lo bai dilanti kontra e remanente, e pueblo remanente di Dios, uh, lo ta hopi similar ku esun ku a wòrdu deklará dor di e rei Asuero kontra e hudiunan. E berdadero iglesia lo mira den e kompania chikitu aki ku ta warda e mandamentunan, e sabat, e mandamentu di e sabat, e ta bisa a Mordecai at the gate. Lo mira un Mordokeo, of Mardokeo na e, na e porto, na e porta, sorry. E ta bisa the reference of God's people for his law, e referencia di Dios, sí, reference, sí, di Dios su pueblo un constante um, reprension have cast off the fear of the Lord. Esan ku a benta e temor di Dios i ta trapando riba su sabat. Ok, Mike ta bri ei. Sí. Parece nos por seré un rato, nos ta con Mike. Sí. Ok, nos bai pa nos yega na e parte final. Nos bisa, diabel no ta sinta ketu, ruman. Juist, danki. Diabel no ta sinta ketu, pasobra despues ku esaki a sosodé, ken el a yama pa persiguí e pueblo di Dios? Ora ku reina Ester a wòrdu aresí, ken el a yama? El a yama Haman. Nos ta kòrda? E di e pueblo aki. Tin un otro lei for di nos. El a kuminsá ku un persekushon. Ban wak Hechosnan ocho, ah, sorry, Ester ocho, versíkulo sinku. Versíkulo seis, versíkulo shete. Ban wak. Ester ocho, nos ta bai te rònt tafel un be un be. Ocho sinku. Sí, sigui kla. E ora ei el a bisa, Si ta agrade, si ta agradá rei, si mi a haña grasia su dilanti, si e asuntu ta parse rei hustu i si mi ta agradabel den rei su bista, laga duna òrdu por por eskrito pa reboká e kartanan ku Haman, yu hòmber di Hamedat, ta a agagitá e plania e plania kual kualnan el a skibi provensia di di rei. Juist, seis tambe ku shete. Aha, pas, seis i shete, pasobra kon mi por para mira e kalamidat ku ku lo bin riba mi pueblo, i kon mi por para mira e destrukshon di mi hendenan? Asina rei Asuero a bisa reina Ester i Mardokeo e hudiu, Mira, mi a duna Ester e kas di Haman, i Haman mes nan a kologá na e palu di horka, pasobra el a saka su man kontra e hudiunan. Tremendo. Ke men, despues ku Ester a risibí e grasia, a risibí fabor, kiko a bini despues p'e pueblo di Dios? Persekushon. Nos a mir'é? Semper bai, ora ku Dios, ora ku e pueblo di Dios wak. Den e buki di, si mi ta rata Conflicto de los Siglos mes, o ta Hechos de los Apóstoles, tin un ta bruha den nan dos, e ta bisa bo, persekushon no a bin riba e pueblo di Dios ainda. Anto e ta bisa bo dikon. E ta bisa bo debí ku e iglesia aktual no ta a yega na e standarte di iglesia primitivo. Dus e iglesia primitivo tabata fiel i obediente na Dios i nan tabata yená ku e amor di Dios, yená ku e Spiritu Santu. Pero dor ku e iglesia aktual no a yega i nan, diabel no ta wòri ku nan. Hende interesá, pasobra nan no a nan no ta bisa ta reflehando Kristu manera e apòstelnan den nan tempu. Wèl, ora ku nos kuminsá hasié, ta bai sende pa bin ke persekushon. Awor, tin bia bo ta bisa, E, e Steven, persekushon? E koin ta nada fásil, e no ta nada dushi. Pero, ta esei ta lokual ku ta bai trese e segundo minida. I nan Dios ta bisa, Oke, wanta un ratu, la mi kòrta e tempu aki akinanan, hasié mas kòrtiku pa mi spar e hendenan aki di mi i finalmente pa mi drenta. Daniel diesdos, versíkulo unu. E ta bisa bo, Na e tempu ei, Miguel lo lanta. Na mir'é? E lo lanta pa defendé su pueblo. Wak awor. Dus, Esther a wòrdu hañá grasia den bista di rei. Ok, el a risibí, otro palabra, e poder di e Spiritu Santu. Awor, dor ku el a risibí e poder, atraves di dje awor, na Esther, muhé, muhé ta representá iglesia, atraves di e iglesia awor ku tin e poder dje ariba, kiko ta bin trese dor di dje? Liberashon. Mir'é, nos ta studiando Revelashon diesocho un, e liberashon Dios ta bin atraves di su iglesia. Bo ta kòrda Lukas kuater, kiko Hesus a bisa? M'a bin pa pone ki? M'a bin pa pone e kèptes, laat wak. Lukas kuater, versíkulo seis. Ora Hesus a bin yen, ban wak un ratu ku mi. Lukas, nos a bai rònt af un be un be. Lukas kuater, versíkulo diesocho. Bon, aki ta bisa. Ora bon, semper bai altamente favoreci, gracia, persecucion ta bin, liberacion ta bin. Ok, ken por lese? 18. Lucas 4, 18. Spiritu di di Señor ta riba mi. Ok. P'esei el a skohe mi pa anunsiá e bon notisia na pobernan. El a manda mi proklamá libertat p'e prezunan, bista p'e siegunan i esnan oprimí libertat. Juist. Kiko mas? 19. Mi mester anunsiá e era di Señor su grasia. Ok, bo a mira Esther den e parti aki? Pasobra ora ku Esther finalmente persekushon a bin, kiko el a proklamá? Kiko a bini pa e pueblo di Dios? Libertat. Libertat. Pero kiko a bin promé ku Hesus a pronunsiá e palabranan aki? Persekushon. Persekushon, desierto e mester a bai. Wak, Dios ta tèst promé. Ma mira, bo ta kòrda Israel, el a sali for di Egipto, ku ta representá Babilonia, el a basa den desierto, prueba, despues di desierto, tera primití. A mira? Dus bo mester pasa den e prueba. Oké, awor, ban pa nos kana yega na e final. Kinan ta bisa di Jesus? Lucas 2:52. 2:52? Sí, 2:52. Kinan a bisa di Jesus? Hmm? Bawako, kinan a bisa di Jesus? Jesus tabata krese den sabiduria i estatura i den grasia serka Dios i hende. Ahí palabra mi atrobe. Gracia. Por, ok. Dus den Promé Samuel, esaki mi mester lese pa gana tempu. Promé Samuel 2:26. Wak e ta bisa, na mi dal na ingles un ratu. E ta bisa, and the child Samuel grew on and was in favor both with the Lord and also with men. Mire, e tabata na fabor, na gracia, tantu na hende, den bista di Dios i tambe di hende. Promé Samuel 2, 26. Ok. Pues, a bin un crisis di salud, bo ta kòrda Daniel tambe, Daniel tambe a wòrdu hañá, ah, ku fabor den bista di rei. Ban wak ku mi rápidamente. Daniel 1, versíkulo 4. Daniel 1, versíkulo 4. Rumannan mira awenochi nos a studia un otro ángulo dje mensahe. Kuminda, no? Ok. Daniel 1, versíkulo 4. Ken por ser? E ta bisa e hoben, e ta bisa hobennan ku no ta ku tabata di bon aparensia, ku tabatin inteligensia den tur ramo di sabiduria, ku tabata yen di komprendementu i konosementu pa diserní, i ku tabatin abilidat pa sirbi den rei su korte. I el a orden'é pa siña nan e literatura i idioma di e kaldeonan. Juist. Awor, laat mi djis lesa e pidi na ingles. Bo ta mira djis tin un otro toke na ingles. Na ingles was no blemish, but well favored. Mire? Aki nan den den na paviamento no ta usa e palabra, e ta usa niun ningun defecto. Pero na ingles e ta usa e palabra no blemish. Awor blemish, si nos bai un ratu den, laat mi wak, Efesionan 5:27, ban ku mi un ratu Efesio 5:27, lo bo ta bai mira e dikon m'a kue na ingles tòg. Efesio 5:27. So, einan bo ta mir'é. Kon Daniel su kondishon tabata ta, segun Efesios 5:27? Oke, ken por lesa e rápidamente? Asina el a prepará un iglesia radiante, sin mancha i plooi, sin mancha, plooi òf algun paresido. Un iglesia santu i sin kulpa pa e mes. Amen. Mire, ke men without blemish, sin mancha. Mire, dus Daniel tabata ta sin mancha. El a haña gracia, e tabata well favored. Dus e tabata altamente favoreci. Si nos por kue den men ku Lucas ta bisa di Maria, den men ku ta bisa kinan di, di Daniel tambe. Ta numa na papiamentu e palabra ta kambia, pero na ingles e ta keda men ko, well favored. Tantu den Lucas komo den Daniel ta usa e men palabra. Dus, Daniel tabata altamente favoreci. Of den, den Daniel 9 ta bisa e tabata masha stimá. Pero kiko a bin despues pa Daniel? Persekushon, versíkulo 8 i versíkulo 9 di Daniel kapítulo 1. Pero mi ta bulele, ya nos por kana yega final. Ok, ora ku Hesus a wòrdu tambe un stèm a bisa, Esaki ta mi kiko? Mi yu stimá den kende mi tin Ken mi tin mi goso. goso. Juist. Anto despues ora Hesus a tende palabra ei, Persiguishon a bin p'e. Ke men di wanta nos kurpa, pero den Kristu Hesus nos ta bai ta viktorioso. Ke men nos ta bai sera ku esaki. Génesis 39, versíkulo 6 i 7. Ban sera ku Génesis 39, versíkulo 6 i 7. Ainda tin yen koma, pero nos por bai kuena, no tempu bai. Génesis 39, versículo 6 i 7. Ken por les'é? P'esei el a laga tur loke ku e tabata tin na enkargo di José, i ku José einan e no tabata preokupá preokup'é ku nada sino ku e pan ku e tabata kome so. José tabata tin bon tipo i bon aparensia. A sosodé ku despues di e kosnan aki e esposa di su shon tabata wak José ku deseo i el a bisa, Drumi ku mi. Ok, tremendo. Bo sa ke ta bisa kon e ta bisa na ingles, versíkulo 6? E ta bisa, And he left all that he had in Joseph's hands. E ta bisa, And he knew not aught he had, save the bread which he did eat. And Joseph was a godly person. Aki nan ta bisa bon aparencia, pero na ingles ta bisa a, a, si, a goodly person. En ta bisa and well favored. Mire? Bon altamente favoreci. Na ingles, na, na uh, papiamento nos a lesa i bon aparensia. Si ta bisa well favored, dus altamente favoresí. Pero kiko a bin pa pa Josef despues? Versíkulo 9. Persekushon. Persekushon. Ke men, ora ku e iglesia alkansá e estado di ta altamente favoresí, Cual ta bin ta persecucion, persecucion y ta trece e binida di Señor. E ta duna fruta, manera Maria duna fruta, el a bisa tur nacion lo yama mi bendiciona, asina nan lo yama nos tambe, bendiciona. Awo, wak si bo djis ser algun cita, wak, ser algun cita caminda nos lo Laga mi wak. Ok, no, mi djis ku e sita aki nan. Nos pusera. Ok, ya, laga mi wak si ta esaki. Sí, a mira es esaki pa nos pusera. Den e buki di Patriarchs and Prophets, e ta bisa, Joseph's answer reveals the power of religious principle. Ok, pues el a bisa, Mi no ta peka kontra Dios i tampoko kontra Potifar. E ta bisa, Joseph's answers reveal the power of religious principle. He would not betray the confidence of his master's master on earth and whatever the consequences would be true to his master in heaven. Under the inspecting eye of God and holy angels, Many take liberties which they would not be guilty in the presence of their fellow men. But Joseph first thought was of God. How can I do this great wickedness and sin against God? He said, if we were to cherish an inhabitual impression that God sees and hears all, that we do not, we do and say and keep a faithful record of our, our words and action, and that we must meet it all, we would fear to sin. Na mi dice den otro palabra na papiamento, Joseph e por a bisa, wel bo sa, e por a wak rond, wak den bentana, wak si no tin niun hende, ta kana bin, dal e porta sera. Ok, so mi ta imagina tu muhé kon ku ta, ke mei tabata di muhé di bon aparensia, lo a dal e porta sera, hala kortina sera, bisa niun hende no ta wak. Sa un sa tòg. I pa kolmo, te muhé mes ta buska mi. Hende hòmber mi ta. Oké, hasi su kos. Pero ki Jozef a bisa? E ta teme Dios tòg. E ta bisa, Dios ku ta mira tur kos. Tur kos. Keme aunke hende no ta mira, Dios si ta mira. Mire, Dios ta mira door dje kortina ei, door dje muraya ei. E ta registrá tur kos. Ta p'esei Josef a bisa, Kon mi por faya ku Dios, kende sa tur kos? A mir'é? We will, anto ta bisa, anto ora nos tene ku na mente, nos lo teme pa no peka. Mire, den skondí Dios ta mir'é. Hende por keda sin mira. Mi bisa mi òmbu, wak ku nan a tira poko hende riba seri Pietermaai na Kòrsou ei. Te awe nada un bin afó. Tantu aña pasa kaba, nada un bin afó. Dios si a mira ta ken. A mir'é? Bo por kana fria wòki bai binga, Dios si sa ken bo ta. Mai riba un dia, ha, e lo bati na bo porta. Ke men, awenochi pa nos resumí i rekapitulá. Dios ke pa nos ta, Dios ke yama nos altamente favoresí. Anto yori Dios ta bisa ora nos alkansá e kondishon ei, e ta bai duna nos su fabor, esta, su spiritu. Tantu e promé komo e último pa nos por proklamá e lastu gritu di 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 yamada hende por sali for Babilonia. Kuantu di nos awenochi prepasahe aki tantu komo tantu ku palabra komo echos? Kuantu di nos awe ta di Amen. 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 Mi ta deseá ègt, mi rumannan, mi no ke ta un iglesia sintá, mi ta un iglesia ku ta move, mi ke Señor usa proklamá e último mensahe aki pa e mundu di skuridat aki. Amen. Nos ta bai Gloria, gloria a Dios. Amen. Nos ta bai resa. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos a mira awenochi den e studio aki ku nos a bin ta studia. Uh, ainda, Señor, bo a mustra hopi kos mas, pero den e siguiente les, Señor, lo bo bai mas. Pero kaminda nos a yega akinan mes, Señor, nos ta grita di ousilio, mirando nos kondishon. Pasobra nos a mira ku en bèrdat Elisabet, Sakarias, pa nan por a duna lus na Juan, nan ta tin un kondishon ku nan por hasi. Nan tabata hustu den bo bista. Maria, pa e por a duna lus na e Salbador, e promé binida, e tabata un E tabata un muher, Señor, ku e por a risibí bo Spiritu Santu i e poder di bo Spiritu Santu. Nos a mira, Señor, ku segun nos kana bai den futuro presente aki, mirando, Señor, ku e angel ta wardando pa e iglesia yega na e kondishon pa nan por risibí e Spiritu Santu, e último yobida. Ma Tata di amor, nos problema ta ku hopi di nos no a ni sikiera risibí e promé yobida. Anto e tempu ta kanando, yegando na su final sin ku nos haña e promé. I nos sabi ku sin e promé no por tin e di dos. P'esei, o Dios, yuda nos alkansá e kondishon aki, o Tata, pa medio di kual abo por usa nos i bo por bisa, Nos ta altamente favoresí. Grasia den bo bista. Tata di amor, bendishoná kada ruman ku a subi auxilio den nan mes, bisando, Señor, yuda mi cambia, yuda mi transforma, yuda mi tambe ta hustu den bo bista, pa asina pa na e gritu duru, e ultimo mensahe pa e gracia por cera, y pa nos por bay cas cu bo, Tata. Tata di amor, nos mester di e dobbel porcion aki di Spiritu Santo pa pasa den e tempo di prueba cu ta nos dilanti. P'esei, o Tata, prepara nos p'esei, pordona nos pa kualke kos ku nos a hasi òf ta hasiendo ku no ta bon den bo bista, ku ta stroba nos di risibí e poder aki, o Tata. P'esei, bendishoná kada, kada, kada ruman ku ta online awoki i esnan ku lo wak despues. Danki, o Dios, nos ta roga i pidi esaki den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. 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 Gloria a Dios. Danki p'e les. Amen. Danki p'e les. Feliz anochi. Feliz anochi. Si tin pregunta, laga mi sa. Si tin pregunta, mas e ta 5 minuut, mi no sa. Of remarke. Mi tin un remarke. Mi tin un remarke chikitu. Ok. Bon nochi. Esei ta. Yes, to when you almost. Laga nos dies minuut e otronan, ya mi quiere mana. Esaki ta Lucas, e buki di Lucas, kaminda e ruman ku a lesa e tekst i bròder menshoné, e ta papia over di Maria, ki Maria ta bisa di su mes, ke ta un sirbidó, pero na e Bijbel hulandes e ta bisa Maria ta un sirbidó bírgen, e ta bisa. Ke men di e ta e ta den kondishon ku e por risibí e Spiritu Santu manera bròder a prediká awenochi. Ma e masha bunita e palabra sirbidó. Yes, yes, yes. Pues e ta, e ta klòp ku Revelashon 14, ku nos a lesa. Amèn. Amèn. I lo Amèn. Maria tabata en realidat literalmente un bírgen. Mhm, Amèn. Pero, den Revelashon 14, no ta papia di bírgen literal, pero sino No. bírgen spiritual. Dus eigenlijk Maria tabata tantu bírgen literal komo bírgen spiritual. Ke men di esei, dus nos tin ku kueda e kontekst spiritual, e parti bírgen ei. Osea, hopi di nos ta kasá, hopi di nos tin. Nos tambe tin ku bira bírgen. Sí, ke men bo por kue literal, bo tin ku kue den sentido spiritual. Nos tin ku bira, Juist. hermano bisa, bírgennan. Amen. Bírgennan den siñansa. Amen. Amen, amen. So I nos no ta. sirbishi. Amen. No, amen, amen. Pasa un dusha nochi. Hopi danki pa e Bendición. estudio. Tin un ruman Sí, mas? igual. Remarke, pregunta? Promé ku nos dal sera mes mes. Nobody? Ok, nou jullie ta bon. Wendy tambe. Danki p'e les. Danki p'e les, ruman. Danki, hermana Lenny. Amen. Danki p'e les, mi Danki, ruman. Steven. Amen, amen. Danki, ruman Steven. Dios bendiciona bo, mi Tin ruman. mas pregunta, nos ta bay clausura rumannan te despues. Danki p'e les. Djis mi kier menciona rumannan otro siman, kier a bisa tambe hermana Murray, otro siman di mes tin e campaña. Djerason. Dus mi no sa kiko kisas ke hasi, of ya. Nos mi ta papia ku hermano. E ora ki nos ta bera. Bon. Algo ta bay sosode si. Mi ta papia ku hermano. Ah, wel bon. Is goed. Ok. Take care. Feliz nochi. Dank bless. Nochi, felis nochi tur hende. Amen. Feliz nochi. Bye bye. Bye. Doei.